Neusimak lé kata-kata lôn, bèk ilèe panas geutanyoe. Peue cit neupeugah droeneuh ka tuha. Lôn hana sit kutakot meusidroe, keu awak droeneuh hana kutakot sit. Lôn keuh ureueng nyang peukorban bansa Aceh deumi jabatan awak kah dum. Le that peue peugah. Lôn lawan awak kah nyoe macam-macam. Ka eu sipèe beungoh nyoe. Assalamualaikum. Isi. Jipeugah haba bèk sampai lagèe pang asahan, meutaju-taju. Ha, gob bèk peugah haba, bèk peugah lagèe nyan mandum yo ju. Ha, jisambong peue nyang keuneuk peugah. Idroe meunoe Teungku Zaki. Idroe hai komunikasi ngon peureté-peureté pengkhianat nyawöng darah bansa. Tagak. Meunyoe peureulèe droe ku komunikasi berhadapan langsung bila awak nyang peureulèe. Berhadapan langsung dengan droeneuh, meunyoe bak Facebook hai peundawa droe ku. Jadi meunoe peundapat lôn. Peue nyang uroe nyoe takeuneuk peubuet, peubuet laju. Nyang inti jih hana peureulèe geutanyoe tameuceukeut lé masalah MoU. Sedangkan dalam butir-butir MoU Helsinki inan cit ka dijelaskan tidak disahkan bendera nyan. Hana patéh neubaca MoU Helsinki neuboh makna, peue makna MoU Helsinki nyan. Uroe nyoe tugas ureueng gata misal jih keuneuk peugoe aneuk bansa, peugoe aneuk bansa uroe nyoe bèk lé keunong peungeuet, nyan inti jih. Uleue beumaté ranteng bèk patah, buet beumaséh bansa teuh bèk reubah. Nyan uroe nyoe. Nyang inti jih nyang harapan dari lôn, ureueng droe bèk na bermain di balik layar, nyan mantong inti pesan daripada lôn. Pesan dari lôn. Orang hana peureulèe taungkit, tayang MoU bak awak PA, maka peue geuh nyan. Bak gerombolan-gerombolan pengkhianat nyawöng darah bansa Aceh. Uroe nyoe peureulèe rakyat Aceh peuitem meusaboh, cara talawan, cara droe peuleueh bak rakyat Aceh, kiban cara lawan pengkhianat nyoe, kiban cara talawan peunipuan nyoe. Ya, ureueng ka ploh ribèe ka kurban. Tapi peue nyang ka teujadi uroe nyoe? Geutanyoe kheun maksud untuk talawan nyoe, talawan jih. Tetapi uroe nyoe nyang peunteng lé meunyoe mantong peulara pengkhianat, hana peue jak bahas masalah perjuangan. Hana peureulèe geutanyoe tajak komunikasi ngon para pengkhianat. Peureulèe pengkhianat uroe nyoe jak bak tanyoe bèk ong-ong mantong. Peureulèe. Jadi, göt Abu Laôt, seubeutôi jih kan nyang droeneuh peugah, nyang lôn peugah seulama nyoe. Teuntèe droeneuh mantong aneuk muda, nyang generasi nyang harus bisa neupilah-pilah. Bèk mandum untuk beda pendapat antara geutanyoe terus saling hantam-menghantam. Nyan lôn peusan bak droeneuh nyang muda. Uroe nyoe tafokus persoalan Aceh nyang Meunoe. Kon neudeungoe lôn ilèe, baru meusambot lagèe pang asahan. Wah, Teungku Zaki. Kon persoalan geutanyoe hantam-menghantam, tetapi dalam peukara Aceh uroe nyoe, beuteupeue lé geutanyoe leubeh bahaya pengkhianat daripada musoh. Leubeh bahaya pengkhianat daripada musoh. Hai nyan kon sabe lôn peugah. Sigohlom neupeugah sidroe ka lôn peugah ilôn. Ata droeneuh peugah, ata lôn peugah. Hana beda. Uroe nyoe nyang jeuet takotak-kotakkan nyan adalah nyang lôn maksud, droeneuh inoe jeuet sibagai generasi muda peusaboh aneuk bansa. Bèk u mandum jaringan-jaringan geutanyoe hana teutoh pilah-pilah. Uroe nyoe nyang bertanggung jaweueb na kheueh panglima nyang rayeuk na kheueh Muzakir Manaf. Lheueh nyan na peutinggi nyang paleng rayeuk na kheueh Malik Mahmud. Jadi dua droe ureueng nyoe kheueh nyang wajéb bagi bansa Aceh mandum lakèe tanggung jaweueb. Seudangkan laén nyang panglima-panglima wilayah dan setuju nyang ka tamong di dalam pengkhianatan nyan, nyan meuikot kon bak awaknyan talakèe tanggung jaweueb. Jadi kemudian talakèe pertanggung jaweueb bak awaknyan sabe ngon talakèe pertanggung jaweueb bak aneuk batèe, ya. Ya, arti jih, awaknyan memang ka hana ék bansa Aceh, kiban bansa Aceh, jadi ban ka hana ék persoalan Aceh uroe nyoe. Ban hana ék ditanggung jaweueb oleh awaknyan, geutanyoe tacok sikap. Tanyoe tacok sikap. Ban hana ék ditanggung jaweueb ka ta-eu 17 thôn tacok sikap. Jadi, u mandum piléh-piléh gubunur nyang na dari pengkhianat, meusidroe hana piléh. Nyang kheun cok sikap. Akhé jih peue nyang ikot pengkhianat pun keunong. Karena si raja pengkhianat hana tanggung jaweueb. Nyang peugah partai syuhada, partai ini, partai itu untuk kepentingan bangsa. Tapi sinan peureute mafia di dalam. Jadi kiban ketika awaknyan hana ditanggung jaweueb ateueh kondisi Aceh, maka tacok sikap inoe, mandum awaknyan hana piléh-piléh lé. Baik DPRK, DPRA hana. Nyoe nyang peureulée tahimbau kepada aneuk bangsa, semoga awaknyan beusadar seusadar-sadar jih. Bék mandum tamita di kesalahan po nyoe, kesalahan po jih nyang laén nyang hana peureulée tapeusalah. Tacuriga po nyoe, tacuriga po jih nyang hana peureulée tacuriga. Jadi bék masalah bacut. Ilôn meunoe Teungku Zaki. Ateueh nan pengkhianat nyawöng darah bangsa Aceh, dunia dan akhirat tetap lôn musoh. Siapa pun dia. Ateueh nan peunipu bangsa Aceh. Karena tanyoe sép data, tanyoe sép leungkap tanyoe. Baik pun sejarah sép leungkap tanyoe. Maka di tanyoe tabah ureuëng tajak. Nanti watée tanyoe beutateupeue jaweueb keu tanyoe. Uroe nyoe peue keuneuk peubuet, nyoe beutôi keuneuk peubuet perjuangan, peubuet lagée peubuet wali. Nyoe watée, nyoe kali nyoe hana lôn peutrép Abu Laôt. Karena lôn na lôn ho keuneuk jak 30 menit, paling singkat lôn tambah 45 menit. Karena nyoe lôn kan tujuan lôn, lôn klarifikasi. Karena le that nyang telepon lôn, tok lagée droe peugah cit, hai bili komunikasi ngon para pengkhianat. Lôn peugah, pengkhianat nyoe na raja pengkhianat. Di lôn raja pengkhianat nyang lôn tem komunikasi. Meunyoe nyang aneuk-aneuk pengkhianat nyan, soe teupeue jih mubah, meurubah, nyan jeuet tasambong komunikasi, nyan meunurot lôn. Tapi meunyoe meunurot droeneuh cara laén, silakan. Jadi han jeuet tapeusama undang cara. Beda lôn. Abu Laôt nyang harus neupaham. Beda lôn. Maka pengkhianat tidak akan pernah dia. Lôn coba kembali klarifikasi masalah nyan. Masih masalah sinan pula. Laén watée tabahas tentang masalah nyoe, baik pun perjuangan, masalah sejarah Aceh, jeuet mungkin karena Teungku Zaki paneuk watée untuk membicarakan masalah nyoe. Nyoe memang lôn harus laju, harus lôn jak siat. Lôn keuneuk buka sejarah mandum malam nyoe. Maka jih kubalah data mandum malam nyoe. Kuba sejarah mandum malam nyoe. Nyang kuba sejarah. Göt, nyan luar biasa. Sejarah Aceh. Cuman nyang keu peusan lôn baroe sigohlom neuteubiet, neudeungoe bék neuteubiet pun hana meudalée, lôn keuneuk klarifikasi. Lôn klarifikasi mantong lé lôn tôb. Jadi sama-sama tatôb katakan tamong droe hinan. Ha, jadi neudeungoe lôn lé siat. Pun nasihat keu droeneuh sebagai panglima muda, generasi muda. Uroe nyoe neupeuubit perpecahan, neupeuubit permusuhan. Meunyoe memang aneuk-aneuk nyang ka ikot-ikot pengkhianat, nyang ka ék rhah ulée di para pengkhianat, pasti suara komen-komen jih hana mangat até tadeungoe, menyakitkan. Nyan beuneupaham. Nyan na sebahagian memang aneuk ka ikot pengkhianat, malah kadang-kadang akun palsu. Tetapi sebahagian hana muphom. Nyan nyang hana muphom nyang tapeuphom. Jadi bék mandum tamita permusuhan nyang lôn peusan bak droeneuh. Nyang jeuet neutujukan uroe nyoe masalah Malik Muzakir Manaf dan tindakan geutanyoe. Tapi nyan lôn seurahkan bak droeneuh. Ha, nyan cara lôn mungkin han saban deungon cara droeneuh. Nyan khusus keu droeneuh. Oke, terima kasih. Cara lôn hana toleransi dengan pengkhianat. Ha, lôn klarifikasi sigoe treuk, jeuet neudeungoe lé droeneuh. Karena jai that nyang telepon. Ha, droeneuh meunan cit, dan nyan bèk neusambung-sambung lé komunikasi ngon pengkhianat. Karena lagèe nyan lôn hana mangat lôn deungoe, ilakèe poh droeneuh. Ha, ilakèe lheueh nyan ijih hana piôh-piôh peugah haba. Pahai ka neujaweueb, tapi peugah hana neujaweueb. Ha, sedangkan macam, maka jih lôn klarifikasi, hai bansa lôn, nyang telepon-telepon lôn nonton, nyang telepon lôn nonton. Lôn peugöt saboh siaran langsung baroe nyan, na kheueh karena Abi Lam Pisang Al Mukarram, gurèe lôn nyan, sering lôn komunikasi geujak kunjungi lôn. Keubeutulan watèe geukunjungi nyan na geuba rakan sidroe, nan jih Nasrullah. Tapi watèe nyan, watèe lôn peugöt siaran langsung, Abi Lam Pisang mantap tu. Jroh that. Watèe lôn peugöt siaran langsung, Teungku Nasrullah reuncana gobnyan kamera mantong, teunyata han jeuet. Han jeuet keu kamera, akhé jih lôn peugah idroe tamong lagèe gob mantong duek bak ruang laén. Lheueh nyan, teujadilah watèe tamong pang asahan, beurubah gamba lôn. Lôn hana lôn toh keutip keunoe, keutip keunoe, hai teubiet, ibeudôh jih. Dari sideh jak keutip. Jadi akhé jih teubuka. Nyan nyang peureulèe neupahami, kon beumaksud peubohongan, beumaksud rekayasa kon. Hana nyan, kon lagèe awak-awak nyang kana lam peukhianatan. Geutanyoe meunan crah, meunan beukah tapeugah haba. Ha, jadi kedua, dengan MoU na data bak le that tubai that data bak noe data tubai ngalui kudu. Kedua nyang peureulèe lôn klarifikasi. Yang kedua, yang Gurèe nyang na likot, gurèe nyang leubeh muphom. Nyoe heuet droe keu Allah Taala. Uroe nyoe watèe ka damé ka jeuet tapeubuet nyang jroh nyang hana lé keureubeuen bansa Aceh. Ya. Kon uroe nyoe untuk nyang pupok-pupok bansa Aceh. Hana saléng meunyalah-meunyalah inan. Bèk jak peugah wali nyoe hana geuteupeue masalah damé. Meunyoe wali hana geuteupeue masalah damé, wali hana geuwoe u Aceh, hana geumeurumpok ngon Jusuf Kalla. Wali nyan kon ureueng bangai. Wali ureueng carông, hana jawai wali inan. Bèk peugah GAM nyoe hana beutôi, pulen hana beutôi. Uroe nyoe meunyoe ureueng droeneuh peubuet peujuangan Aceh, nyoe kan? Lôn salah sidroe mantong GAM, harôh neumeugot ngon GAM. Karena nyang peujak buet nyoe GAM. Uroe nyoe droeneuh watèe masa konflik, pat droeneuh? Na droeneuh Aceh? Peugah haba lé droeneuh, tu kiban cara jaweueb meunyoe hana peugah haba droeneuh. Damé nyoe kon keuheundak geutanyoe, keuheundak geutanyoe merdeka. Tapi nyoe ka keuheundak di Allah Taala. Gurèe na likot nyoe gurèe leubeh muphom. Uroe nyoe, pat uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang ka damé lagèe nyoe, nyang na nyang tuntut merdeka? Soe bunoe nyang LSM? Peue ta na peugah uroe nyoe LSM untuk ituntut lam lagèe na lam buku MoU Helsinki? Ka hana meucéh GAM nyang tuntut nyan. Ka. Tapi cit kalian mahasiswa thôn 9998, kiban watèe jigrak mahasiswa awai. Tapi cit mahasiswa inoe. Ureueng nyang mahasiswa, ureueng Aceh, peugah haba di Jakarta duek, di luwa nanggroe, nyang na pike keunoe u dalam Aceh soe? Jroh, jroh. Sampaikan laju, hana masalah. Pendapat droe hana salah. Tanyong. Inoe nyang pike keunoe meunyoe memang neupeubuet lom masalah Aceh merdeka, ci meusaboh mandum bansa Aceh nyang na i luwa, mandum woe keunoe Aceh inoe peukabuet. Ka i luwa nanggroe ta-ôk haba. Wali almarhum kiban geupeugah. Maka jih ileumèe wali beuna. Meunyoe uroe nyoe cara, meuseuji cara untuk taneuk peuadu domba bansa Aceh, kon cara lagèe meunan. Meunyoe uroe nyoe meuseuji, uroe nyoe partai, hanjeuet meupartai, daripada partai gob jeuet itamong di PDIP keunoe mandum Aceh. Cicok contoh uroe nyoe, seulama damé Aceh. Peue maken göt Aceh, peue maken hana göt. Rot segi agama. Ci kalon rot segi agama kiban di Aceh. Kon meuseu rot segi agama, meunyoe ban eu droeneuh, peue meutamah göt, peue meutamah hanco. Untuk lôn jaweueb mandum, neutanyong ilèe peue nyang peureulèe neudiskusi ngon lôn. Jadi beumeuarah. Lôn jaweueb, untuk lôn jaweueb lé droeneuh. Oke. Nyang kukalon siat nyoe uroe nyoe bak media sosial, droeneuh uroe nyoe nakeuh neuneuk peusaboh bansa Aceh neupeugah untuk neucok keumeurdekaan daripada Aceh. Nyoe, uroe nyoe bansa Aceh memang meusaboh. Hana cre-bre bansa Aceh. Karena uroe nyoe nanggroe damé, hana jeuet tamuprang, karena nanggroe ka damé. Tapi meunyoe uroe nyoe singoh mantong beureutoh prang, singoh leubeh lôn nibak GAM ureueng seutôt untuk tamuprang. Contoh, masa thôn DI/TII padub droe ureueng jak lam uteuen. Thôn 90 padub droe masa ureueng jak lam uteuen. Beureutoh GAM baroesa padub ribèe droe awak jak lam uteuen. Beureutoh lom kali nyoe padub reutôh ribèe droe awak jak lam uteuen. Jadi meunyoe cara tapeugah bak FB sabe-sabe bak media sosial, mupepek-mupepek nyang na sabe-sabe droe rakan bansa Aceh mupok. Contoh baroesa, neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh neuhôi masa. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Meupeucah beulah. Meunyoe uroe nyoe memang neupeusaboh bansa Aceh, uroe nyoe ulama Aceh akan geumeuduek sabe ulama untuk geuhôi para nyoe ulama nyang meutupat masalah buet nyoe. Bèk apa pacam geunteut dak meutupat, hase. Beudôh ulama uroe nyoe. Peue ta geuiem ulama uroe nyoe. Ka jeuet, ka lôn pahami, ka lôn teupeue peue nyang droe ingin teupeue bak lôn, peue nyang membuat lôn jeuet lôn geurak lagèe nyoe. Mungkin pertanyaan-pertanyaan droe, sepat droe watèe kamoe muprang, nyan adalah pernyataan-pernyataan nyang sabe ka lôn bantah. Nyan kon persoalan untuk peusaboh bansa, untuk peucah bansa nyang saboh ilèe. Nyang keudua, perjuangan Aceh Merdeka nyoe kon tok ureueng-ureueng mat beudé nyang saboh ilèe. Ureueng Aceh Merdeka nyoe na aktivis, na ureueng luwa, na ureueng dalam. Rak si Malik nyan pun nyan ureueng kon ureueng mat beudé. Nyan ureueng dalam diplomasi. Jadi, cara droeneuh berdiskusi, até neusampaikan saboh sisi, meunurot pikeran droeneuh ka beutôi. Beugilo hana lôn bantah.